proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Kablaawan kayo amin kakabsat nga agdangdangag iti dayto nga radio station iti dayto nga Gundaway. Dawatek iti tunggal maysa kada kayo kakabsat nga imdengan nyo nga naimbag dayto nga programa tayo. Mamangted kada kayo iti dakkel nga kaipapanan iti maipapan iti panagururay tayo ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Inanamaek nga adda kayo amin iti naimbag nga kasasaad naragsak nga puso. Ken kastamet tinatalinaay nga kasasaad. Ket dawaten tayo met nga maipaay iti pagimbagan ti tunggal maysa dayto nga programa. Iti sadino man nga danunen dayto nga radio station. Ayaban niyo dagiti kakabsat yo, dagiti naganak kada kayo, ti asawa yo, dagiti anak yo. Uray pay dagiti karuba yo. Tapno pagtitimpuyugan tayo amin kakabsat. Nga amuen dagiti banbanag nga maipaay iti panagururay tayo iti sasangpet niya po tayo nga Hesukristo. Ket daytoy kabsatyo isu nga mangi patayab ita kada kayo kadagitoy nga sasao iti tangatang isu ni Brother yo Mario Yadaw. Ket kasakbayan ti panagpatpatuloy tayo kakabsat awisan kayo iti panagtamed tapno luktan tayo daytoy maipoon iti maysa nga kararag. Amami nga dakat sa dilangit madaydayaw ka, katagdaydayaw kami amaken ka. Iti daytoy nga Gundaway iti malem o Diyos mi, yebkas mi tinagdanunan unay nga ragsak mi, rag-oken panagyaman, agsipod ti inted mo kada kami daytoy nga Gundaway. Tapno digiti kakabsat ko iti tangatang o Diyos katagtitimpuyog kami kanagkaykaysa kami. Nga mangadal kan mangusig kadagiti banbanag. Isuda nga tinudingam Apo Jesus nga pakakitaan mi iti asidag unayen nga isasangbay mo. Punuem Apo ti sirib ti tunggal maysa kada kami. Itdem ti Espiritu Santom nga may paawat kada kami kadagitoy nga banbanag dagiti mangagan mi. Tapno isuda Apo kupikupan mi nga agtalinaed nga adal kada kami. Nga maipaay iti panagururay mi nga isananama iti panagsubli ni Apo mi nga Jesus. Gapuna dawatek Ama ti parabor nga aggapo din saklang mo ken bendisyon nga maipaay kadagiti amin nga agdengdengeg tapno iti kasta mariknada kadi Apo ti adupay nga kaipapanan ti ayat mo ti kaasim ti dungom ken ti panangisalakan mo. Itinagan mo Apo Jesus dinawat mi nga rod dagitoy. Amen. Okay, kakabsat, kasakbayan, ti panagpatuloy tayo. Ikan tayo ti Gundaway, ti panang dengeg tayo iti maysa, nga napintas unay nga samiweng, nga itden kada tayo ti maysa nga kabsat tayo, ni Casey Yadaw. You and told him the difference you'd make. He never thought he would need you, but maybe he's changing his mind. As we said goodbye, Lord, I told him that I had found something he'd
Madaydayaw niya po Diyos, gapu iti dayjay kanta anay daton. Itan kakabsat, agpatuloy tayo, ket ti topiko tayo, iso daytoy, orayan tayo, ti panagsubli, ni Apo tayo nga Jesus. Apay nga kastoy, ti paulo na daytoy nga adal tayo kakabsat. Agsipod ta ni Apo Jesus, adda karina, kasakbayan idi nga mapanidya langit. Basahin tayo kakabsat, ti karina, ti may mamanipod, iti libro ni Juan, Kapitulo 14, 1, 2, and 3, versikulo. Kuna niya po Jesus, saan ko mga agpulkok ti puso yo? Mamati kayo ti Diyos, mamati kayo met kanyak. Ijay balay ni amak adda adu apagyanan, no kumano sa anakasta, kinunak kumakada kayo, nga inak iti saganaan kayo ti pagyanan. Kat inak kumakit ti saganaan kayo ti pagyanan, umayak tumanen, tapno alaen kayto kanyak mutlaeng. Tapno, no adino tiyan ko, adda kay met kuma. Daytoy ti kari nga inbati ni Apo tayong Hesu Kristo kadagiti apostol na, ken iti isu amin nga lubong. Kakabsat, dagiti banbanag nga inbaga na met nga pakakitaan iti panagsublina na aramiddan. Pagaammo tayo unay, dagitoy nga banbanag. Nga maysa nga banag intay buksilan ita. Kaya't kung may pakita kada kayo kabsat, ti maysa nga banag, nga mabalin nga kadagitoy laeng nga maamiris tayo. Daytoy inkarimot laeng kanin baga ni Apo tayong Hesu Kristo, kan uray pay ti panangisurat ni Pablo. Umuna nga sukimaten tayo kakabsat, ti libro ni Pablo, nga surat na ken ni Timoteo, manipod iti may kadua nga Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 1, 2, ken 4. Kastoy ti kunan na. Ngem amuem daytoy, akadagiti maud-udi nga al-aldaw, umaydan to dagiti aldaw anapeggad. Tadagiti tattao agayat danto kadagiti bagbagida. So maysa nga pablaak kakabsataya nga kunana dagiti tattao agayat danto kadagiti bagbagida. Ken managayat da kadagiti ragragsak. Daytoy makita tayo iti muna paset ken katengaan na paset ti bersikulo 4. Kitain tayo kakabsat daytoy nga sarita ni Pablo. Adda dagiti nakaskas daaw kakabsat nga makita may matangan ken maamuan tayo iti labes dagiti adu nga ragragsak. Ket agsipud kadagiti tattao agayat da kadagiti bagbagida, dagiti amin nga tarigagay da nga gunuden itdenda kadagiti bagbagida. Ipaay da kadagiti bagbagida. Dagiti nasamit nga dengdenggen, makaayayo nga buyabuyaen. Dagiti naragsak nga aramid kananya pay man nga makaparag-o kadagiti bukod damot laeng nga bagbagi. Agsipod ta isuda ket ayatenda dagiti bagbagida. Anya digitoy kakabsat nga nakaruunay nga pagraragsakan nga makaikulbo ken mangipakita iti pammaneknek kadigitoy nga inbaga ni Pablo ken oray pay ni Apo tayo nga Hesu Kristo. No usigen tayo kakabsat tinaduma-duma nga paset ti pagilian ken ti lubong kadagiti dadakkel unay nga si syudad. Masarakan tayo kakabsat dagiti dadakkel unay nga pagraragsakan. Kas kuma kadagiti night clubs. Kadagiti night clubs kakabsat mapunpunno ti tattao. Manipod kadagiti agtutubong nga mapalubusanen nga sumrek, aging gana kadagiti nataengan. Kat kadagitoy nga night clubs, adda di jay dagiti naragsak, unay nga panagkakatawa, panagsasala, nasamit nga musika, dagiti panaginom iti naingel nga inuman, dagiti panagsigarilyo, ken uray pay dagiti panagaramat iti droga. Ket aniyan nga ragsak, kadagiti puspuso da kabayatan nga dagitoy ket aramiden da. Adda dita dagiti dadakkel nga kasino, nga babae ken lalaki mapuset dagiti nga kasino. Gapu kadagiti ragragsak da kakabsat. Kadagitoy nga ayam da. Ket dagiti dadduma balkuten da dagiti bagbagida manipod saka inggana ti tuktok ti ulo da kadagiti naduma-duma agkakangina nga kaw-kawes ken kastameten dagiti alalahas. Ngem dagitoy kadi kakabsat ket maysa kadi nga allilaw kadakwada
mabalin nga saan da pay nga naamuan dagito kakabsat. Ngem ket di dagito ay pakakitaan kakabsat. Agsipod ten pakpakauna ti surat nga dagito nga banbanag kan paspasamak mangted kada tayo iti pannakaawat nga adda tayon kadagiti maud-udi nga aldaw. Kat ti maud-udi nga aldaw kakabsat kalpasan dagito nga maud-udi isonton ti parang ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Daytoy mutlaeng ti kinuna ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Idi nga isu ket mga adal may papan iti no anyan to ti kasasaad ti lubong into no agparang toy anak ti tao. Dusukimatan tayo kakabsat iti libro ni Lucas kapitulo 17. Manipod iti 26 ken 27 kastoy ti kinunana. Takas kadagiti aldaw ni Noe. Kas tantumet ti aldaw toy anak ti tao. Adda da idi ang mga asawa, makias-asawa, mangan, uminom, agbalay, aggatang, aglako, kana duma-duma nga pagraragsakan. Awanen kadakwada kakabsat, idi ti makapanunot, nga agdayaw iti Diyos, wenno manglagip ken kuana. Dagiti tao na isinaada nga namin pinsan gapo kadagiti ragragsak, isuda nga indaton damat laeng kadagiti bagbagida. No kitain tayo kakabsat, dagiti aldaw idi ni Noe. Idi nga niya po Jesus nakita na nga dagiti tattao awanan ti agpanunot ken kuana ken dimmakesen ti suamin nga kararwa gapo iti pannakaisinada kadagiti kinapudno. Kinadnganan niya po Diyos nga pukawen dagiti suamin nga pinarsuana tao man ken animal. Ngem nakita na ni Noe nga nalinteg iti sangwanan na. Gapuna, binalakadan na ni Noe nga mga rami iti maysa nga dakkel nga daong nga pagkaisalakanan da. Ket kabayatan nga raramiden ni Noe dayta nga daong. Inpablaak na kadagiti tattao, inkas kasabana ti umayen nga panungpalan ti lubong gapo iti layos. Numan pa'y kasta dagiti tattao saan da nga dimngeg, wenno saan da nga nangikaskaso, ket saan da met ngayon kano. Patuloy ni Noe nga nangararamid iti daong, naunday unay nga panpanawen. Sumurok kumurang nga sangagasut nga tawtawen. Ket ni Noe saan nga naglibtaw iti pamagbaga kadagiti tattao, ngem awan manlaeng ti dimngeg ken nangipateg iti panawagan na. Aging gana nga imay ti layos, ket pinukaw na amin ida. Idi kasakbayan nga umayen ti layos, 7 nga aldaw pay. Idi pinastreken niya po Diyos ni Noe ken ti pamilya na iti daong. Binaybayan na palaeng nga nakalukat ti daong iti uneg ti 7 nga aldaw. Nga bareng no adda kumakararwa wenno maysa nga tao nga sumrek pay iti daong. Ngem naglabas ti 7 nga aldaw, awan latta. Ket kalpasan na rinip kanan ni Apo Diyos ti daong. Ket iti dayta nga rabii, nang rugi meten nga nagtinnag ti todo. Kas kunayan ti surat kakabsat nga naglukat, dagiti tawtawa, ti yuyeng. Ket intinnag na ti danom, iti patapulo, kado patapulo nga aldaw, kano patapulo nga rabii. Idi nga dagiti tattao nakita dan ken naamiris dan, nga dagiti pamagbaga ni Noe idi, ket matungpal dan, nagragot dan ken aggarasugas dan unayen nga mapan sumakay iti daong ngem ti daong nasiraanen. Nagrikepen ti kaasi ni Dios, awanen ti kaasi ni Apo Dios kadagiti saan nga dimngeg ken nangipirpirit ken kuana. Nagururay idi ni Apo Dios iti nabayag unay nga panawen. Panpanunuten na nga adda kumapay maysa nga maysalakan. Ngem daksang gasat awanen. Uray pay dagiti kakabsat ni Noe sa dino ti ayanda. Uray pay dagiti nagannakken kuana sa dino ti ayanda. Dagiti kakabsat ni Mrs. Noe sa dino ti ayanda, awanda. Dagiti kakaanakanda, awanda. Dagiti gagayemda, awanda. Aniyan nga kinasukir dagiti nga tattao. Kabayatan nga raramidan ni Noe. Kastiti ko na iti umuna nga Pedro 3:20. Kaya't ko ngay basa kada kayo kakabsat ko na nga dagijay nga nasukir da idi unana idi nga maaramid pa iti daong idi nga ti Dios agururay iti nabayag nga panagan-anos idi may sagsagana pa iti daong isu ana kaisalakanan dagiti basit kayat na asawen 8 a kararwa awan sa bali anay salakan kakabsat no di 8 laeng nga kararwa ni Noe
ni Mrs. Nue. Dagiti talong anak da nga lalaki ken dagiti talo nga mamanugang da. Naimbag ti panang taripato ni Nue ti pamilya natasan na nga pinalubusan nga adda mapukaw. Kaya ti ta kakabsat pablaak ni Apo tayo nga Hesukristo. Nga inyarig na nga ti panungpalan daytoy lubong kas kadagiti aldaw ni Nue. Nga dagiti tattao itan awanen ti panawanda nga mangdengeg wenno mangpanuno ti Dios. Kaduan na kadakwada ipaaydan dagiti amin nga aldaw da kadagiti bagbagida gapo iti nalaos sa panagayat da. Idaton da amin dagiti aramid da dagiti amin nga tarigagay da kadagiti bukbukod da mutlaeng nga bagi. Anyan kakabsat, anyan nga panagbaybay kunan niya po Jesus kada tayong mutlaeng kakabsat iti Matthew 24:44. Gapuna adda kay met kuma asi sasagana. Kainton oras adi kay ipagpagarop, toy anak ti tao umayto. Kakabsat ko ngagdengdengeg iti tangatang. Kabayatan nga tiragragsak iti lubong. Kabayatan nga dagiti tattao agayat da kadagiti bagbagida. Kabayatan nga dada iti amin nga wagas nga tarigagay da. Amin nga turungan da kapagayatan da. At dagayam dakkel nga paggad kakabsat iti laksid dagitoy nga ragragsak. Nga saan nga madmadlaw. Ngem daytoy kakabsat inyebkas ti apostol na nga dagitoyen ti moduding alaldaw ket dakkel unay nga paggad. Gapuna kada kayo amin nga agdengdengeg ay ayaten nga kakabsat. Dawatek kada kayo nga usigen niyo, amirisen niyo kakabsat. Kaya't awisan kayo kadagiti sumarsarno nga gundaway tapno kadagiti sumarsarno nga Domingo ituloy tayo nga adalan dagitoy kakabsat. Ket no dasal saludsudyo mabalin nga ipatayaktak yo iti dayto nga radio station wenno saan text yo iti cellphone number ko. Ti number ko kakabsat isu daytoy 0915-8493-531. Ulit kada kayo. 0915-8493-531. Napintas nga usigan kakabsat, tiaglawlaw tayo. Napintas nga kitaan. Napintas nga amirisen kakabsat. Ngem ti maysa kadagiti nakaladladingit laeng kakabsat. No ti tao ket saan na nga mausig dagitoy. Haanen nga lumabas daytoy kakabsat nga panawen ti ragragsak. Saanen nga lumabas tadaytoy ti kinunan ni Apo Jesus. Iniyarig na iti panawen ni Nue. Kabayatan ti ragragsak iti lubong. Kabayatan ti panagpennek dagiti tattao kadagiti tarigagay da. Kabayatan dagiti aglaplapusanan nga ragraguda kakabsat. Kellaaten to idadayjay nga pasamak agsipud taawan ti makaammo. No kaanon to. Ngem no agtultuloy dayto nga programa tayo kakabsat ka nagtultuloy kayo iti panagdengeg ipaduyak-yak ko ipakitak kada kayo kakabsat digiti na sinunuo ken nalawag unay nga pakalasinan tayo no kaanon to adda kada tayo nga mangusig ken adda kada tayo nga mga miris. Gapuna kakabsat ko dawatek kada kayo nga ano sandak kada iti sumarsarunupay nga gundaway ket awisen kayo amin. Iti panaglepas tayo kakabsat, kayat ko nga ibati kada kayo, ti maysa nga napintas unay nga teksto. Maysa kada iti teksto nga kapintasan dito ay Biblia. Kayat ko nga usigan niyo, isurat niyo, ta imemoryayo kakabsat ko na. Kat dayto iti teksto. Masarakan iti may kadwa nga Korinto, Kapitulo 13, versikulo 14. Kastoy ti kunana dayto nga teksto. Ti parabor ni Apo Hesukristo, ken ti ayat ti Diyos, ken ti pannakikadkadwa ti Espiritu Santo, adda kuma kada kayo amin. Amen. Dawati kada kayo kakabsat, iti panagtamed tayo manen, tapnorikpan tayo dayto nga Bible study tayo, baitan mutlaeng iti maysa akararag. Amami nga dakat sa dilangit, madaydayaw ka. Katagdaydayaw kami amakan ka.
Agyaman kami kan kaama iti pablaak mo kada kami. Saan mi nga inpagarop. Saan mi idi apo nga amirisen. Nga iti labas gayam dagiti adu nga ragragsak ken panagpennek dagiti tattao. Kadagiti amin na pagayatanda. Isu gayam ti kalaatton nga panagparang niya po mi nga Hesu Kristo. Tapno yawid na kami iti nailangitan a pagarian. Ama, dawaten mi ken ka, kasyan na kami amin, katulungan na kami amin, anusan na kami kadi amin, Ama, kang runaan unay apo, dagiti amin nga nagdengeg iti daytoy nga gundaway, tapno iti kasta, tumubo kadi apo, ken rumusing kadagiti puspuso dati dakkel unay nga tarigagay, ragsak ken rago ken kinaanep, nga agdengeg kadagiti sasaom kadagiti pablaak mo tapno saan kami amaklaat iti tiyempo nga panagparang niya po mi nga Hesu Kristo. Bendisyonan na kami amin, Ama, kat balkutan na kami iti maymaysa nga panagiinnayat. Kat isalakan na kami apo iti daytoy nga kasasaad ti lubungan. Ama, punwen na kami nga rod iti kinasirib nga gapud iti saklang mo tapno mabalin mi nga maamiris, mabalin mi nga maawatan. Dagiti amin nga nalimod nga pangalilaw ti kabusor tapno saan kami apo nga mailawan, kan saan kami nga maalilaw, kat saan kami apo nga makabasol ken ka. Agyaman kami unay, O Diyos mi. Bendisyon daytoy nga radio station ken dagiti amin nga mangitamtaming ditoy. Tapno addaan kami amin ti maymaysa nga ganwat, kan maymaysa nga rag-ong agserbi iti nasantuan anagan mo, maipaay kadagiti amin nga kakabsat mi, tapno isoda met O Diyos mamuan dagiti nga kinapudno. Agyaman kami unay, Ama, iti panangdengeg mo, ken panangipateg mo kadagitoy nga kararagmi, dawat ken kiddaw ken ka. Kadinawat mi amin ken kadagitoy. Nga sitatalek kami, sinanama kami ken si papamati, maipon amin iti napateg, nasantuan kan man nakabalinanagan niya po may Hesu Kristo, ananubot kada kami. Amen. Amen. Kakabsat ko iti tangatang, pumakada akon kada kayo, ngam dawatek kada kayo, nga agkikita tayon tumanen iti tangatang, baiten kadigiti sa sao ni Apo tayo nga Hesu Kristo, tapno, agdadanggay tayo, kakabsat nga mangadal, mangusig, ken sumrek, ken umawat iti dayto nga kinapudno, tapno da tayo amin kakabsat, adda tayon to amin iti saklang ti Apo iti nalangitan na pagarian, iti agnanayonen nga awaning gana. Daytoyen nga rod, ti dawat ko iti Diyos, maipay kada kayo amin, naimbag unay nga orasyo.